Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. De Fridden sief mat iech. Léif Schwëstere, léif Bridder, besonnesch awer och all déi léif Geeschtlech, déi hei sinn, Et ass en Dag vu Freed, dass mer um Héichfest vun der Tréischterin eng Priisterwei hunn. Dat war laang net méi de Fall. An ech hunn och decidéiert, op d'Ufro vun de Weiekandidaten, fir dat haut ze maachen, well d'Beruffungen an och d'Beruffunge fir Geeschtlech ass esou eppes Wichteges fir eis Kierch. Dass mer dat wëllen an d'Hänn vun der Tréischterin leeën, dat muss souzesoe Chefsaach si vun eiser Patréinesch. An e grouse Merci, dass Der esou zahlreich hei sidd, fir zesummen dës Mass ze feieren. Ech ruffen d'Kandidate fir d'Priisterwei op an ech bieden si, virun den Här Äerzbëschof ze trieden. Jacques Bruns vu Sandweiler. Hei sinn ech. Tristan Hecker vun Überherrn an Däitschland. Hei sinn ech. Här Äerzbëschof, d'Helleg Kierch freet Iech, eise Bridder d'Hänn opzeleeën a si zu Priister ze weien. Kënnt Dir bezeien, datt se fir dësen Déngscht würdeg sinn? De Jacques Bruns, 29 Joer jonk, ass och no senger Diakonewei mam Tristan de 24. Juni 2017 hei an der Kathedral fir dat zweet Pastoraljoer an der Par Äischdall Helpert Saint-Willibrord bliwwen. Ënnert der Leedung vum Paschtouer Joël Santer huet hien ëmmer besser d'Liewen an enger Par kennegeléiert a konnt, wéi den Tristan och, als Diakon besonnesch an der Kanner a Jugendkatechees, de liturgesche Servicer, wéi zum Beispill Begriefnisser an der Spendung vun der Daf, Verantwortung iwwerhuelen. Och säi gudde Kontakt mat ville Leit aus der Por gouf begréisst. D'Formatiounen am Centre Jean 23 hunn hiert derzou bäigedroen, dass de Jacques an den Tristan elo op hiren Dingscht als Priister gutt virbereet sinn. Den Tristan Hecker, 26 Joer jonk, ass och als Diakon weiderhin an der Par Miersch Sankt Franziskus täteg gewiescht. An Zesummenaarbecht mam an ënnert der Leedung vum Paschtouer Felix Steichen huet den Tristan déi vill Facettë vum Dingscht an de Poren weider entdeckt a verdéift. Hien huet sech notamment, wéi de Jacques och, als Diakon ganz vill den eelere Leit an de Kranken zougewannt, an hire Poren, wéi och an der diözesaner Pilgerrees op Lourdes am Summer. Seng sproochlech Kompetenzen am Lëtzebuergeschen an am Franséischen huet hien op beandrockend Aart a Weis weider developpéiert. Här Äerzbëschof, d'Vollek Gottes an déi Verantwortlech si befrot ginn, dofir kann ech bezeien, dass si fir würdeg gehale ginn. Mat der Hëllef vu Jesus Christus, eisem Gott an Erléiser, erwiele mer eis Bridder zu Priister. Gloria in excelsis Deo. Lasset uns beten. Vater des Erbarmens und Gott allen Trostes, dein Sohn hat am Kreuz die selige Jungfrau Maria, seine Mutter, auch uns zur Mutter gegeben. Höre auf die Fürsprache unserer Schutzpatronin und schenke uns in allen Nöten deinen Trost und deine Hilfe. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Jesaja. Jubelt, ihr Himmel, jauchze, o Erde, freut euch, ihr Berge. Denn der Herr hat sein Volk getröstet und sich seiner Armen erbarmt. Doch Zion sagt: Der Herr hat mich verlassen, Gott hat mich vergessen. Kann denn eine Frau ihr Kindlein vergessen, eine Mutter ihren leiblichen Sohn? Und selbst wenn ich und selbst wenn sie ihn vergessen würde, ich vergesse dich nicht. Spruch des Herrn. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Seigneur, apprends-moi tes volontés. Seigneur, apprends-moi tes volontés. Heureux les hommes intègres dans leur voie, qui marchent suivant la loi du Seigneur. Heureux ceux qui gardent ses exigences, ils le cherchent de tout cœur. Seigneur, apprends-moi tes volontés. De tout mon cœur, je te cherche. Garde-moi de fuir tes volontés. Dans mon cœur, je conserve tes promesses pour ne pas faillir envers toi. Seigneur, apprends-moi tes volontés. Toi, Seigneur, tu es béni. Apprends-moi tes commandements. Je trouve dans la voie de tes exigences plus de joie que toutes les richesses. Seigneur, apprends-moi tes volontés. Lecture de la seconde lettre de Saint Paul apôtre aux Corinthiens. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père plein de tendresse, le Dieu de qui vient tout réconfort. Dans toutes nos détresses, il nous réconforte. Ainsi, nous pouvons réconforter tous ceux qui sont dans la détresse grâce au réconfort que nous recevons nous-mêmes de Dieu. En effet, de même que nous avons largement part aux souffrances du Christ, de même par le Christ, nous sommes largement réconfortés. Quand nous sommes dans la détresse, c'est pour que vous obteniez le réconfort et le salut. Quand nous sommes réconfortés, c'est encore pour que vous obteniez le réconfort et cela vous permet de supporter avec persévérance les mêmes souffrances que nous. En ce qui vous concerne, nous avons de solides raisons d'espérer, car nous les savons, de même que vous avez part aux souffrances, de même vous obtiendrez comme nous le réconfort. Parole du Seigneur. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. Bei dem Kreuz Jesu standen seine Mutter und die Schwester seiner Mutter Maria, die Frau des Klopas, und Maria von Magdala. Als Jesus seine Mutter sah und bei ihr den Jünger, den er liebte, sagte er zu seiner Mutter: Frau, siehe dein Sohn. Dann sagte er zu dem Jünger: Siehe deine Mutter. Und von jener Stunde an nahm sie der Jünger zu sich. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Léiwen Tristan, léiwe Jacques, éier ech mat der Priedegt ufänken, giff ech just gäre soen, wéi ech mech freeën, dass de Monseigneur Frank hei an eiser Mëtt ass. Jacques, wéi s du am Seminaire ugefaangen hues, do war de Monseigneur Frank däi Bëschof. An et ass schéin, dass en perséinlech Interesse un Iech, awer och säin Häerz, wat fir d'Lëtzebuerger Kierch schléit, dass en dat zum Ausdrock bréngt mat senger Präsenz haut an eiser Mëtt. Léiwe Jacques, léiwen Tristan, Dir gitt geweit an enger Zäit, wou vill Changementer fir eis Kierch sinn. Dir hutt déi lescht Joren a besonnesch wou Der als Diakonen an der Por waart, déi ganz Affären ëm déi Trennung vu Kierch a Staat vun no matkritt a souzesoen op der Haut gespuert. Du hutt och bemierkt, wéi déi nei Pore virun engem Joer ageriicht gi sinn. An Der spiert och wahrscheinlech, dass d'Priisterbild am Gaang ass sech ze änneren an sech weider ännere wäert. Dat entwickelt sech awer net fort vu sengem Zentrum ewech. Mee ech mengen, dass grad an Zukunft d'Kierch Iech als Geeschtlech wierklech voll brauch. Well mir wëssen alleguer, dass d'Kierch constituéiert gëtt duerch d'Feiere vun de Mysterien vu Jesus Christus, duerch d'Mass. An unni Geeschtlech kënn déi Mass net gefeiert ginn. An domat stitt Dir dann am Zentrum vun dir Gemeinschaft, deem Deel vun der Kierch, déi Iech wäerten an der Zukunft uvertraut ginn. An dat am Zentrum stoen, dat ass net eng Éiereplaz, déi Zäite sinn eriwwer. Mee et ass eng Plaz, wou een enk mat Jesus Christus verbonnen ass. Dir musst Zeie si vu Christus, vu senger Botschaft, awer virun allem vu sengem Doud a vu sengem Operstoen, dem Zentrum vun eisem Glaf. Zeie sinn ass méi wéi eppes aussoen, ass méi wéi eppes a Wierder faassen. Well déi Leit an äre Gemeinschaften an doriwwer eraus déi Leit hei am Land, déi der Kierch géigeniwwer skeptesch oder souguer feindlech sinn, wäerten och op Iech kucken, wéi Dir dat Geheimnis lieft. An dorops hin wäerte si entscheeden, ob se dee Wee an der Nofolleg vu Jesus Christus ginn oder net. Dat heescht, dass all dat, wat Dir lieft, dass dat muss erageholl ginn an d'Geheimnis vu Jesus Christus, a säin Doud an da säin Operstoen. An Der wäert vill Schéines erliewen. Ech si lo 28 Joer Geeschtlech an ech kënn Iech wierklech versécheren, dass ech dat ni bereit hunn, dass ech all Dag am Gebiet konnt frou si moies, fir geeschtlech ze sinn, fir Christus a senger Kierch kënnen ze dingen. Well déi erlieft esou vill Schéines. Der wësst scho, datt ech Jesuit sinn, do muss een en Noviziat maachen. Am Noviziat krute mer ëmmer gesot, Liest all Owend aus de Liewe vun den Helleger, fir datt ee gesäit, wéi den Hellege Geescht, wéi den Herrgott a senger Kierch schafft. Ech kënn Iech soen, déi Zäit hunn ech net méi, fir dat haut och nach ze maachen. Mee ech brauch et och net méi, well ech am Alldag gesinn, an de Gespréicher mat de Leit, déi ech hunn, wéi den Herrgott déi Leit féiert, wéi er se méi déif an de Glawen eraféiert a wéi hinnen eng Freed schenkt. An déi Freed gëtt och ëmmer deene matgeschenkt, déi dat Geheimnis verkënnegen. Der wäert also eng ganz frou Zäit hunn, déi op iech waart. An ech gënnen dat vu ganzem Häerz, ech wënschen iech dat vu ganzem Häerz. Mee der wäert och Momenter hunn, déi schwéier sinn, wou dat Amt vum Geeschtleche souguer an der Kierch net verstane gëtt. Wou Leit kleng Bemierkunge maachen, déi vläicht grad net béis gemengt sinn, mee Bemierkungen, déi wéi dinn, déi een treffen. Der wäert bemierken, dass Der heiansdo grad och eng Feindschaft erfuere wäert, well Der fir d'Kierch a fir Christus astitt. An do ass dann dat Wichtegt, dass Der déi Momenter net huelt als eppes, wat Iech zu enger Depressioun féiert, mee dass si grad dozou dingen, dass Der ëmmer méi enk mam Kräiz vu Jesus Christus verbonne gitt, dass Der dat esouguer als Gnod huelt a Merci soe kënnt derfir. Well dee Moment lieft der Äert Priistertum nach méi authentesch an der stitt och esou genee an der Nofolleg vun eiser Här, déi jo och d'Kräiz net gescheit huet. Ech wënschen Iech et net, ne? Et ass net, datt ech Iech elo onbedéngt op e Kräizwee schécke wëll. Dofir hunn ech och fir d'éischt gesot, wat alles schéin a gutt ass, wat Der erfuere wäert. Mee dat wäert och do sinn, an Der musst dat ënnert d'Kräiz vu Jesus Christus stellen, dass Äert eegent Liewe mat Ärer Freed, mat Ärer Enttäuschung, mat deene Momenter vun Opersteen a vu Kräiz, dass dat Äert Liewen en Témoignage gëtt vu Jesus Christus, en Témoignage gëtt vun deem, wat Dir an de Sakramenter feiert. An dann ass mer ëm eis Kierch iwwerhaapt net baang. Eis Kierch läit a gudden Hänn. Fir d'éischt an den Hänn vu Maria, eiser Tréischterin. An duerfir ass et och esou wichteg, dass mer vun elo un d'Priisterwei op hirem Héichfest feieren, well si kënn Iech grad an dem Moment, wou et haart ass, deen Trouscht ginn, deen e Veraushuele vun der Opersteeungsfreed ass, richteg Hoffnung, déi si vermëttele kann. An esou wäert si ëmmer hir Hand iwwert iech halen. Si wäert dofir suergen, dass d'Hoffnung an ären Häerzer ni ausgeet. Well wat ass méi schéin, wa mer zu hir sangen, och um Ufank vun dëser Mass, Ave spes nostra, sei gegréisst, eis Hoffnung. An dann ass jo awer de Christus den Här vu senger Kierch, an hien ass dee gudden Hiert, deen déi Kierch an och iech ni wäert am Stach loossen. Der wäert vun elo un d'Mass feieren. Dat ass eppes Wonnerbares. Do gitt Der grad an den Zentrum vum Glawen eran. D'Mass ass jo net iergend e Ritus, dee mer widderhuelen, sou wéi mer Kaffi drénken oder aner Rite vollzéien. Mee et féiert eis wierklech an dat Geheimnis vu Jesus Christus eran. Dofir ass och mäi Wonsch un iech, dass der dier Feier trei sidd, esou wéi der och dem Gebiet vum Brevéier trei sidd zënter ärer Diakonewei. Dass déi Mass net just gefeiert gëtt, wann en äussert Bedürfnis do ass. Dass Der net sot, Haut hunn ech awer fräi, haut gëtt keng Mass gefeiert. Wéi kënn ee fräi hunn als Geeschtleche vum Kräiz an Operstoe vu Jesus Christus? Wéi kënn ee soen, Haut stellen ech mäi Liewen net ënner dat Zeeche vum Kräiz, ech hu Vakanz haut? Dass Der do eng Trei hutt, well et ass och esou, dass d'Kierch déi Mass brauch. Esou vill Leit, déi sech dees grad net bewosst sinn, brauchen dat, well gitt eraus duerch d'Stroosse vu Lëtzebuerg, do gesitt Der net ganz vill frou Gesiichter. Do gesitt Der Suerg, do gesitt Der Leed. Mir brauchen dat Zentrum vun eisem Glawen. An och duerch d'Trei an der Feier vun der Mass schafft Der, sidd Der apostoulesch täteg fir déi Leit. An dann ass jo nach eppes aneschters dermat verbonnen, Der wäert och d'Vollmacht kréien zur Beicht. An och dat ass e Sakrament, wat mer wierklech voll brauchen, well all Mënsch huet Schold. All Mënsch huet Situatiounen, wou en e gutt Wuert brauch, en Zousproch vum Herrgott selwer, vum barmhäerzege Papp. An dir gitt déi Stëmm vun deem barmhäerzege Papp. An duerfir musst der och als Geeschtlech eng grouss Barmhäerzegkeet liewen, dass d'Leit sech trauen, mat Sënd a Schold och bei iech ze kommen, well mir si jo net besser wéi déi Leit. A sidd duerfir trei och selwer zum Sakrament vun der Beicht. Wann et net fir sech an Ansproch hëlt, da kënnt ee mol glat net op d'Idee, et och den anere Leit ze offréieren. An dann wäert an Zukunft Äert Priestertum ëmmer méi missionaresch verstane ginn. Fréier hate mer d'Kierch an Europa, wou d'Gesellschaft duerch d'Chrëschtentum geprägt war, wou een dat Chrëschtentum anootme konnt. A jiddweree vun eis nährt sech nach e bësse vun dier Zäit, well mer do ganz vill kritt hunn. Also net fir déi Zäit schlecht ze maachen, mee haut gëtt déi Loft vum Chrëschtentum an eiser Gesellschaft ëmmer méi dënn. An duerfir musst Dir och ganz explizit missionaresch täteg sinn, fir d'Evangelium vu Jesus Christus ze verkënnegen. Kuckt déi Häerd, déi iech uvertraut gëtt an de Poren, déi ass am Gaang ze schrumpfen. Do musse mer ganz éierlech sinn an d'Realitéit an d'Gesiicht kucken. Mee dat heescht net, dass dat eng Entwicklung wier, déi fatal virgi wier, déi ëmmer esou giff weidergoen. Oh nee! Dir musst déi Agente vun deem Wandel sinn. Dat heescht, dass Der op Leit duergoe musst, dass Är Zäit net nëmmen däerf geholl gi fir déi Leit, déi nach an d'Kierch kommen, mä dass Der vill Zäit musst gi fir déi Leit, déi net kommen, dass Der Plaze musst fanne fir hinnen ze begéinen. Natierlech fält een net direkt mat der Dier an d'Haus eran, soss lauschtere se iech net méi no. Mee wéi ee lues a lues een dozou féiere kënn, zur Daf ze kommen oder vläicht fir nees unzeknüpfen bei dee Glawen, deen eng Kéier an der Kandheet do war, fir erëmzekommen an de Schouss vun der Kierch. Dat missionarescht Sinn. Wäert bal all Joer méi wichteg ginn. Dir stitt also an engem ganz dynamesche Bild vum Priister. A wann Der dat esou lieft, dann hunn ech glat keng Angscht fir eis Lëtzebuerger Kierch. Wa mir elo iergendeng Entreprise wieren, wou d'Aktie schlecht sténgen, da kinnt een Angscht hunn. Mä dat si mir net. Mir sinn d'Kierch vu Jesus Christus, deen operstanen ass, deen a senger Kierch lieft. An déi Kierch wäert opbléien, aneschters wéi mir eis et virstellen, op anere Plazen, wou mir eis et virstellen. Well Missionar sinn heescht och, dass Christus eis ëmmer viraus ass. Mat senger Vue, mat senger Aarbecht, mat der Gnod, déi Gott och de Leit schenkt an op déi mir an eisem Amt als Priister kënnen opbauen. Dir hutt eng schéin Zäit virun Iech. Ech freeë mech mat Iech an ech sinn och iwwerzeegt, dass vill jonk Leit, wa se Iech gesinn, jonk Leit, déi den Duuscht hunn op e Liewe wat richteg ass, op e Liewe wat Gléck bréngt, op e Liewe wat Sënn mécht, sech dann och déi Fro stellen, Sinn net och ech geruff fir dee Wee zum Priistertum? Sinn net och ech geruff fir dee Wee anzeschloen, fir um Liewe vu Jesus Christus deelzehuelen? Iech dem Herrgott säi Seegen a mäi Gebiet wäert iech begleeden. Amen. Léiwe Jacques, léiwen Tristan, éier Dir elo d'Priisterwei empfänkt, sollt Dir virun der versammelter Gemeinschaft Är fest Bereetschaft erklären, dësen Déngscht op Iech ze huelen. Duerfir froen ech Iech, Sidd Dir bereet, d'Priisteramt als zouverlässeg Mataarbechter vum Bëschof auszeüben an esou ënner der Féierung vum Hellege Geescht dem Herrgott säi Vollek ëmsichteg ze leeden? Ech si bereet. Sidd Dir bereet, an der Verkënnegung vum Evangelium an am Duerleeë vum kathoulesche Glaf den Déngscht um Herrgott sengem Wuert trei a gewëssenhaft ze erfëllen? Ech si bereet. Sidd Dir bereet, d'Mysterië vu Christus, besonnesch d'Sakramenter vun der Eucharistie a vun der Versöhnung, trei der kierchlecher Traditioun, zum Herrgott sengem Luef an zum Heel vum Vollek a gleeweger Ehrfurcht ze feieren? Ech si bereet. Sidd Dir bereet, zesumme mam Bëschof, am Gebiet, dat äis opgedroen ass, dem Herrgott säin Erbaarme fir déi Gemeinschaft ze froen, déi Iech uvertraut gëtt? Ech si bereet. Sidd Dir bereet, deenen Aarmen a Kranke bäizestoen an all deenen ze hëllefen, déi an Nout sinn oder keen Heem hunn? Ech si bereet. Christus, eisen Hohepriister, huet sech fir äis dem Papp duerbruecht. Sidd Dir bereet, Iech mat Christus, dem Här, vun Dag zu Dag méi enk ze verbannen an esou zum Heel vun de Mënsche fir den Herrgott ze liewen? Mat der Hëllef vum Herrgott sinn ech bereet. Verspréchs de mir a mengen Nofollger Respekt a Gehorsam? Jo, ech verspriechen dat. Den Herrgott selwer soll dat gutt Wierk, dat hien an dir ugefaangen huet, zu Enn féieren. Verspréchs de mir a mengen Nofollger Respekt a Gehorsam? Jo, dat verspriechen ech. Den Herrgott selwer soll dat gutt Wierk, dat en un dir ugefaangen huet, zu Enn bréngen. Loosse mir zum Herrgott, dem allmächtege Papp, bieden, Hie soll sengen Dénger, déi hien als Priester unhëlt, Gnod a Seege schenken. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Sancta Maria Mater Dei. Ora pro nobis. Sancte Michael. Ora pro nobis. Sancti Angeli Dei. Ora pro nobis. Sancte Johannes Baptista. Ora pro nobis. Sancte Joseph. Ora pro nobis. Sancti Petre et Paule. Ora pro nobis. Sancte Andrea. Ora pro nobis. Sancte Johannes et Jacobe. Ora pro nobis. Sancta Maria Magdalena. Ora pro nobis. Sancte Stephane. Ora pro nobis. Sancte Ignati Antiochene, Ora pro nobis. Sancte Laurenti, Ora pro nobis. Sancte Perpetua et Felicitas, Ora te pro nobis. Sancta Agnes, Ora pro nobis. Sancte Gregori, Ora pro nobis. Sancte Pie, Ora pro nobis. Sancte Augustine, Ora pro nobis. Sancte Athanasi, Ora pro nobis. Sancte Basili, Ora pro nobis. Sancte Johannes Chrysostome, Ora pro nobis. Sancte Martine, Ora pro nobis. Sancte Gangolfe, Ora pro nobis. Sancte Benedicte, Ora pro nobis. Sancti Francisce et Dominice, Ora te pro nobis. Sancte Ignati de Loyola, Ora pro nobis. Sancte Philippe Neri, Ora pro nobis. Sancte Thoma de Aquino, Ora pro nobis. Sancte Willibrorde, Ora pro nobis. Sancte Bonifati, Ora pro nobis. Sancta Oranna, Ora pro nobis. Sancte Carole Borromeo, Ora pro nobis. Sancte Johannes Maria Vianney, Ora pro nobis. Sancte José Maria Escriva, Ora pro nobis. Sancta Theresia a Jesu, Ora pro nobis. Sancta Catharina Senensis, Ora pro nobis. Sancta Theresia ab Infante Jesu, Ora pro nobis. Sancta Irmina, Ora pro nobis. Sancta Cunegundis, Ora pro nobis. Beate Carole, Ora pro nobis. Beata Jolanda, Ora pro nobis. Omnes Sancti et Sancte Dei, Ora te pro nobis. Propitius esto, Libera nos Domine. Ab omni malo, Libera nos Domine. Ab omni peccato, Libera nos Domine. A morte perpetua, Libera nos Domine. Per incarnationem tuam, Libera nos Domine. Per mortem et resurrectionem tuam, Libera nos Domine. Per effusionem Spiritus Sancti, Libera nos Domine. Peccatores, Te oramus Dominus. Ut ecclesiam tuam sanctam regere et conservare digneris, Te oramus Dominus. Ut domnum apostolicum et omnes ecclesiasticus ordines in sancta religione conservare digneris, Te oramus Dominus. Ut cunctis populis pacem et veram concordiam donare digneris, Te oramus Dominus. Ut nos met ipsos in tuo sancto servitio confortare et conservare digneris. Te rogamus, Dominus. Ut hos electos benedicere digneris. Te rogamus, Dominus. Ut hos electos benedicere et sanctificare digneris. Te rogamus, Dominus. Ut hos electos benedicere et sanctificare et consecrare digneris. Te rogamus, Dominus. Jesu, Filii Dei vivi. Te rogamus, Dominus. Christe, audi nos. Christe, audi nos. Christe, exaudi nos. Christe, exaudi nos. Herrgott, lauschter op eist Gebiet. Erfëll deng Dénger mat dem Seege vum Hellege Geescht. Schenk hinnen d'Genod vum Priistertum an erhal hinnen, déi geweit gi fir ëmmer, d'Räichtum vun denger Gnod. Dat froe mir dech duerch Christus, eisen Här. Amen. Wir preisen dich, Herr heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, und rufen deinen Namen an. Steh uns bei, du Ursprung aller menschlichen Würde, du Quell aller Gnaden. Alles, was du geschaffen hast, gedeiht allein durch dich und bleibt durch dein Wirken erhalten. Um dir ein priesterliches Volk zu bereiten, erwählst du in der Kraft des Heiligen Geistes Diener deines Sohnes Jesus Christus und ordnest ihren Dienst in den geistlichen Ämtern. Im alten Bunde schon hast du Ämter und Dienste im heiligen Zeichen entfaltet. Mose und Aaron hast du bestellt, dein Volk zu leiten und zu heiligen. Zu ihrer Hilfe beim gemeinsamen Werk hast du Männer eines weiteren Dienstes und Amtes berufen. Auf dem Zug durch die Wüste hast du den 70 Ältesten vom Geist des Mose mitgeteilt, so dass er dein Volk mit ihrer Hilfe leichter zu führen vermochte. Den Söhnen Aarons hast du Anteil gegeben am hohen Amt ihres Vaters, damit die Zahl der Priester des alten Bundes genügte für die Opfer im heiligen Zelt, die nur Schatten und Vorausbild waren des kommenden Heiles. In der Fülle der Zeit hast du, heiliger Vater, deinen Sohn in die Welt gesandt. Jesus, deinen Apostel und hohen Priester, zu dem wir uns alle bekennen. Er hat sich dir dargebracht im Heiligen Geist als makelloses Opfer. Seine Apostel hat er durch die Wahrheit geheiligt und ihnen Anteil geschenkt an seiner eigenen Sendung. Ihnen hast du Gefährten zugesellt, die auf dem ganzen Erdkreis das Werk deines Heiles verkünden und vollziehen. So bitten wir dich, Herr unser Gott, schenk auch uns Bischöfen solche Gefährten und Helfer, derer wir bedürfen in unserem apostolischen und priesterlichen Dienste. Allmächtiger Vater, wir bitten dich, gib diesen deinen Dienern die Würde des Priestertums. Erneuere in ihnen den Geist der Heiligkeit. Das Amt, das sie aus deiner Hand, o oh Gott, empfangen, die Teilnahme am Priesterdienst, sei ihr Anteil für immer. So sei ihr Leben für alle Vorbild und Richtschnur. Uns Bischöfen seien sie zuverlässige Helfer. In der Gnade des Heiligen Geistes bringe das Wort der frohen Botschaft durch ihre Verkündigung reiche Frucht in den Herzen der Menschen und es gelange bis an die Enden der Erde. Mit uns seien sie treue Verwalter deiner heiligen Mysterien. So wird dein Volk durch das Bad der Wiedergeburt erneuert. So wird es genährt an deinem Altar. So werden die Sünder versöhnt. So werden die Kranken gesalbt zu ihrer Heilung. Mit uns Bischöfen vereint, erflehen diese Priester, Herr, dein Erbarmen für die ihnen anvertrauten Gemeinden und für alle Menschen auf Erden. So werden die vielen Völker in Christus vereint. Sie wachsen zusammen zu einem einzigen Volk und werden vollendet in deinem ewigen Reiche. Darum bitten wir durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Eiser Här Jesus Christus, deen de Papp mat dem Hellege Geescht a mat Kraaft gesaleft huet, soll dech behidden. Hie soll dech staark maachen an dengem Déngscht, d'Vollek Gottes ze hellegen an dem Herrgott d'Affer duerzebréngen. Eiser Här Jesus Christus, deen de Papp mat dem Hellege Geescht a mat Kraaft gesaleft huet, soll dech behidden. Hie soll dech staark maachen an dengem Déngscht, d'Vollek Gottes ze hellegen an dem Herrgott d'Affer duerzebréngen. Merci. Empfänk d'Gowe vum Vollek fir d'Feier vum Affer. Bedenk, wat s de méchs, maach dat no, wat s du vollzéis, a stell däi Liewen ënner d'Geheimnis vum Kräiz. Empfänk d'Gowe vum Vollek fir d'Feier vum Affer. Bedenk, wat s de méchs, maach dat no, wat s de vollzéis, a stell däi Liewen ënner d'Geheimnis vum Kräiz. An elo wëlle mer dann zesummen eise Glawe bekennen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Lasset uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme. Herr, die Kraft des Heiligen Geistes, komme auf unsere Gaben und mache sie uns zum Leib und Blute deines Sohnes. Er hat aus Maria, der Jungfrau, unsere Menschennatur angenommen. In dieser heiligen Feier schenke er uns sein göttliches Leben. Darum bitten wir durch ihn, Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie gehört. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr heiliger Vater, immer und überall zu danken, weil du Großes getan hast an der seligen Jungfrau Maria. Vom Heiligen Geist überschattet, hat sie deinen eingeborenen Sohn empfangen und im Glanz und versehrter Jungfräulichkeit der Welt als ewige Licht geboren, unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn loben die Engel deine Herrlichkeit, beten dich an die Mächte, erbeben die Gewalten. Die Himmel und die himmlischen Kräfte und die seligen Seraphim feiern dich jubelnd im Chore. Mit ihrem Lobgesang lass auch unsere Stimmen sich vereinen und voll Ehrfurcht rufen. Ja, du bist heilig, großer Gott, und alle deine Werke verkünden dein Lob. Denn durch deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, und in der Kraft des Heiligen Geistes erfüllst du die ganze Schöpfung mit Leben und Gnade. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde vom Aufgang der Sonne bis zum Untergang. Darum bitten wir dich, allmächtiger Gott, heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, da er verraten wurde, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, Nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auf immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten. Mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, der Trösterin der Betrübten, mit dem heiligen Josef, ihrem Bräutigam, mit, der, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Willibrord und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Et maintenant, nous te supplions, Seigneur, par le sacrifice qui nous réconcilie avec toi, étends au monde entier le salut et la paix. Affermis la foi et la charité de ton Église au long de son chemin sur la terre. Veille sur ton serviteur, le pape François, et notre évêque Jean-Claude, l'ensemble des évêques, nous qui venons d'être ordonnés prêtres, les autres prêtres et les diacres, et tout le peuple des rachetés. Écoute les prières de ta famille assemblée devant toi et ramène à toi, Père très aimant, tous tes enfants dispersés. Pour nos frères défunts et nos sœurs défunts, pour les hommes qui ont quitté ce monde et dont tu connais la droiture, nous te prions. Reçois-les dans ton royaume où nous espérons être comblés de ta gloire, tous ensemble et pour l'éternité, par le Christ notre Seigneur, par qui tu donnes au monde toute grâce et tout bien. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est ibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und mit deinem Geist. Gebt einander ein Zeichen des Friedens und der Versöhnung. Seht Christus, das Lamm Gottes. Er nimmt hinweg die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Kostet und seht, wie gut der Herr ist. Mer wëllen nach eng Kéier bieden. Allmächtiger Gott, im Sakrament, das wir empfangen haben, verkünden wir den Tod und die Auferstehung deines Sohnes. Schenk uns die Kraft, mit der Mutter Jesu unter dem Kreuz zu stehen und das Leiden ihres Sohnes zu teilen, damit wir auch teilhaben an seiner Auferstehung. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Um Schluss vun dëser Mass wëlle mir Merci soen. Eisen éischte Merci geet un eisen Herrgott. E Merci fir d'Beruffung, fir de Wee, dee mir bis haut konnten goen an deen jo sou richteg elo éischt ufänkt. Besonnesch wëlle mir Iech, Här Erzbischof, Merci soen, dass Dir eis d'Wei gespent huet. Merci och fir Är Gebiet an Är Begleedung. Dann awer och Iech, Monseigneur Frank, fir Är Präsenz an Äert Gebiet e grousse Merci. Mir sinn wierklech ganz frou, dass Dir haut hei sidd. E grousse Merci un eis Familljen a virun allem och un eis Elteren. Merci fir Är Ënnerstützung op disem laange Wee, deen Dir mat gedroen hutt an zu all Moment zu eis gehalen hutt. Merci vu ganzem Häerzen. Villmools Merci och dem Präses Patrick Müller fir déi Zäit wou hien eis begleet huet an zur Säit stung. Och eisem Spiritual, Pater Daniel Sanvaux, Merci fir d'Begleedung an déi intensiv Zäit vun der Retraite. E grousse Merci och un all déi Männer a Fraen, déi eis während dem Pastoralcours forméiert a begleet hunn, sief et am Seminaire, dem Centre Jean 23, sief et an de Paren. Merci och deene ville Matbridder, déi haut hei sinn. Ganz besonnesch dobei Merci un eis Heemechtspaschtéier fir déi Begleedung iwwer all déi Joren, an eisen Praktikumspaschtéier fir déi gutt Zesummenaarbecht an den notwendigen leschten Schliff. Lieber Elmar, léiwe Michel, léiwe Joël a léiwe Felix, Merci fir d'Stärkung a Verdéiwung vun eiser Beruffung a vun eisem Déngscht an de leschten Méint. Merci all deenen, déi bei der Gestaltung vun disem Gottesdingscht gehollef hunn, sief et virun oder hannert de Kulissen. Dobei sief besonnesch der Maîtrise ënnert der Leedung vum Marc Dostert an och dem Organisten vun der Kathedral, Pol Breisch, e ganz grousse a léiwe Merci gesot. Eng Beruffung kënnt net aus dem Näischt. Christus selwer rifft d'Mënschen a seng Nofolleg an an den Déngscht vun der Kierch. Hien héiert awer och d'Gebiet vu sou ville Mënschen, déi all Dag ëm Priister an Uerdensberuffunge bieden. Bittet den Herrn der Ernte, dass er Arbeiter in den Weinberg des Herrn schickt, heescht et am Evangelium. Dofir wëlle mir an dësem Merci och all déi Leit aschléissen, déi fir Beruffunge bieden. Merci fir dës grouss Steip an de leschten Joren an och haut. An zum Schluss wëlle mir och e Merci Iech alleguer soen, déi Dir haut hei waart an och fir eis a mat eis gebiet huet. Merci Iech all fir Är Ënnerstützung a mir froen Iech, biet Dir och an Zukunft weider fir eis, denn eng besser Ënnerstützung gëtt et net. Merci. An da bleift eis nach just den Herrgott ëm säi Seegen ze froen. Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius. et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est, alleluia.